Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Joki hola bura phangcho arong pen Karbi Anglong DC kimi sangpi nirola phangcho pi aphan karchopon. Lakhain gor phon nilip MSC constituency ke parlo joki hola bura phangcho arong along jakhong poni phai kripli arni non DC akimi ke mandun sangpi nirola phangcho pi aphan karcho ajaime kedeng pon. Joki hola bura phangcho arong henlo non DC kimi nirola phangcho pi mahang ke thek adimlo bi hek pen ki jui adimlo pusi than ponlo. Alangli apu api donrab doanta daksi dopet lopusi chethanpon. Bang swamai long Wellington phangcho pen ajoksi mai japon lo. Mai ke pha alam the bura phangcho arong asar Sir Elias phangcho pen ajoksi thanpon. La sopi Sir James phangcho pen setame methang hemisi akesar atumaphan Karbi apoho pen aman jipipon. Laso api DC kimi nirola phangchopi ahemisi atum aphan DC nirola phangchopi aphan karcho ajaimek dengpon lapen api ke ongdong atum archoponlu. Labang so api DC akimi pen amithang bi hek ako pen non DC keman alam the aphur kimo chethanpon. Joki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong news. Kadang kadang kanta ladak ni lukna mar kina kinta kasi panggung kadang kadang korte India na pesar saya turun korte turun India turun na kadang kadang kanta pangsi milihin kan na milihin kan si hoy kan kadang kanta pardon kita turun no ini ladak mili kabar aman India bangke ladak si mili mahang ke ladak atomon ladak alang ujung pensel ada long le pensel ujung pensel ni dikete ada kalau kami don rabat tum kandanan setong pakai bang lo tapi ini mahang ke ada tadi ni selang ke mana kasi nim charong pik mana ni lot Karbi Anglong ba ni nim charong pik ke pensel ke tapi non ke tumi ari soja atum an ni tumi kampung tapi kampung ke nang itu nang diri Nali pinang mendiri, nali pinokok tele waktu kami hidup keplang ni kami hidup ini lah kan. Ni kau nang ni plang tu kami ini pun separuh kerana ni kami ini pun betul betul epai tu macam senior kemalam aju pensi ini pun akan ke bangsi kemang dona ni ini cuma live nama kemang dona ni kemang ada lo kita dah ini pun ahem atlet thor ko ini pun thor ko ini pun society atlet thor ko. Lalu ini pun ni ada tu kita ada nang Lapan baita logo cari unti tapi ada ning ke pensi akan dah ni lah logo cari soalnya ke pensi ada seri tapi me ada calon pun. Sebelum kemakan ni kebang jilang ni kita tiada saya pun ada sampai ni cerita yang tengah saya dulu kita kami ni. Ni ke pensi ke education lah ni nasi besi important ni tapi logo cari amu martin anda ni kita nak celang ni lah hai ke mata kado nasi Aku ni dikat si kita lah, aku sa planning kita lo, and development activities ni aku ni nata, lapan Karbi Anglong Autonomous Council do, lapan district authority, lapan Karbi Anglong Autonomous Council authority untuk team by kita, jadi acara sampai di plan ekonomi, lapan plan pun kita sini, ini tentu ni rada pun uskan ni plan kita lo. Selama ini yang ini kita waktu itu sudah kampung ini Pai ini foto resume lapan resume lapan spesifik nili sokhala la gerakan corong nili corong lah nili foto marong lo ada sini marong ke bingo la sokse ning corong ke la nili la ke bola la di sini ada apa nak corong Sampriyatur Financial Service abitung ahin pen ranampi hawar amai Karbi rong asar amai atum aphan karchopon. Denarong Sampriyatur Financial Service abitung ahin pen Mohamaya constituency mate ranampi hawar Karbi rong asar amai mepu Biren Singing tilapen Chunbang Robinson rong pi atum aphan Karbi poho lapen Karbi achoy pipa jerponsi jingki chethat pedupon.
Labangso sampri atur financial service lake denarong virwar ahawar amekar Vidya Singh Hanse lapen Komol Hanse Joy Singh Timung lapen Ari Sang Huatum Ahin pen Ingpuponsi Sai Amu Klem Damponlo Lason si Mohamaya constituency mate Ranampi Hawar Karbi Rongasar Amay Abitung Atum Ahin pen ke klem kedam ke mesen ajok Ningkang Sampen Karbi Poho lapen Karbi Achoy pen Karcho Amay Setami Dengponlo bangla pulho ili tum rong asar phan imina rong asar phan ili tum yong si man hotman si pi pe bote ma phan si mat hotman pela lapente alang litum labang so ha war along ke claim ke dam misen lapen konani ki chok che konani ili lialong kai ki matalang litum ke pakeng nunji lapen kirap dunjia phan aning hang e lahai theklong sinil tum pini suri suri pharu pharu pimu bidas tame karbi poho lapen karbi achoy pen si alang tum han archo pondo nili tum no namar gela dena rong long sampreatur financial si claim pon momna tamini tum non si ki claim kang cheng la kasi ladak kunane ke chok che kili le do kok ta hai kasi larong asar dalong bidi suri nang en pen si bidi suri chapa choy pan si dak hating ri ke ba manil tum long atjon do nil tum ke cheng ke non het si kang cheng lang pule pule ra chok non mat gela financial pan si da dihin pan si non mat ke awar sai pipon chotla mina khe pan si pipon momla pri atu financial atum mili tumhan rong sar tumhan lang tum nangkarchu apot suri suri akado malang mili tumhan pajiriglo lapen lang so se reclaim da mi phan lang tumhan arnam ahir jumi de papide du nang lapen mili tum charsung charsa arnam longbui arnam samir alang tumhan ake parab du na lapen rong asara tumhan ruba sar tumhan ang kaching hon theke por alang tum ke claim kedam pamire ji phan alang tumhan hirjumire nili tumahin pen pajir doniglo Amri tirang nokor arong misen pen Jongkong pi rongker karklipon Jakong po chikloni phai kroi ke thom arni amri tirang nokor arong aning kanwanga son thak thak si peneng le thota mesen pen Jongkong pi rongker karklipon Bangso long kurusar long ki tirang ahin pen ke thanpon atengki pining la bangso arong ker karklipon along doan ase lapen than thili ase anta wumut wokan lapen hanwe sitami mesen thangki bengki phan avi pin pensi arklipon long lobusi alangli hin pen nang pachini dun Laben labangso arongker non barla apor side do o apor sitami nilitum karkli ponang koklaki rongisi rupisi choklem chodam misen nangji lapen rongisi rupisi do anaphan oge pran ke misen ji aphan si nilitum klempon itlu lapen nilitum labangso arongki duk ke boy det arat pen ajoksi nilitum ningkreng apor abangki klemdun un edet luputa alangli hin pen ningjepon Lapen haladak arong aradatum perangke atum athengnu nangkachuning ridun alam theke nelitum arong aphanda bang arong ason rongker ahem lapen kedam atowar nangda vek nangji pusi CM Dr. Tuliram rong hang lapen local EM diufing maslai aphan sodak pen chuning riponlu Athe kedam tang durong along MP election vote kerek amaya hut CM Dr. Tuliram rong hang amit hang pen amri constituency arong tin sitami lag isira suri thongkep Panong pisi, rongker set nang pipo pusi amri arataphan aning pathete kanglu. Bon sitami non anta labangso arongker set thekpon long lelang. Lasi non apor tem Karbi Anglong ke Japon, Karbi arat ning kache thenai, Dr. Tuliram ronghang lapen local EM diufing maslai alang litum labangso rataphan kache chakte kang asai angdeng abang nang klem pipon vek nang pupusi ning chepa thepon rinti. Amri pen hemari bongrung. Karbi Anglong News. To pini ladak nang litum rong rong kera puthak nang lihin pen than thate. Litum rong karga. Sebatinos. Tumi pen lo ni tum keceng ke ta pipan rong ker ko. Pipan rong ker do lasip. Pipan rong ker bang tumi benceng lo. Lasip pini bang ke ni tum Jongkong pi. Pipan rong ker bang mana ke pi ke pan rong ker bang lah. Ta pini bang ke Jongkong pi theng phong mate luthui hantui asek karchi karchon dikenong kesim asek la sorong ker bang la mate handuk kecu angdeng rong ker bang lage
ตั้งแต่ปีนี้ละบางโซอารองแกระลองนั่นตุมการคลิปอนซอนบังเกกุซอนละ ni tum dakar klepon do hempu la ke hempu do lo la pengge mukrang la pengge rasingya la pengge jintong la pengge dak chulinja ke rong anam lo rong riang nam ตั้งแต่ rumsu arnam lo ปีนี้ละบางโซอาศัย rong kerlana การคลิปอนบังเกมิสเซนมาเต mission pin asik kle bangge ampen ke son pon lo son kirlang la ke son kirlang dolo apala son dolo son kirlang la pen ke than dolo ampen ke dak cherchung chercha ka than mate ni bot la pen ke la anta ni tumpon langhi langki pamilo than thili mate rong long ru bangong so pamian lo pin bangge